Te voy a contar una historia. Quizás te suene, porque es la tuya. Recuerdo el día exacto en que toqué fondo. Estaba sentado en el borde de la cama a oscuras. El silencio pesaba toneladas. Sentía un frío en el pecho que no se quitaba con nada. Miré mi cuenta del banco, vacía. Miré mi teléfono, nadie a quien llamar. Me sentía roto, defectuoso. Pensé, es todo, hasta aquí llegué. El mundo seguía girando ahí fuera, pero el mío se había detenido. Duele el alma, duele el ser, nada tengo por perder. Noche oscura, soledad, ¿dónde está mi verdad? En esa oscuridad, tu mente te juega malas pasadas. Te dice que no vales nada. Te recuerda todos tus errores uno por uno. Ese negocio que falló, esa relación que rompiste, esa promesa que no cumpliste. Lloré, claro que lloré. El dolor hay que sentirlo para soltarlo. Me abracé a mis propias rodillas y dejé que la tormenta pasara. No sabía cómo iba a salir de ahí, pero sabía que no podía quedarme ni un minuto más en el suelo. Algo muy pequeño seguía latiendo dentro. Grito al cielo, sin voz, sombra fría, somos dos, pero el fuego sigue ahí, aún no me rindo. Estaba vivo. Dolía. Pero estaba vivo. Entonces, sucedió. En medio de ese silencio, escuché una voz. No venía de fuera, venía de mis entrañas. Decía: si lo has perdido todo, eres libre. Me levanté de la cama, caminé hacia el espejo del baño y me lavé la cara. El agua fría me despertó. Miré mis ojos rojos y dije: se acabó la lástima. No puedo controlar lo que me ha pasado, pero soy el maldito dueño de lo que haré ahora. Esa fue mi chispa. Dejé de ser víctima y me convertí en arquitecto. Se rompe el muro, entra luz, renace el alma, eres tú. Ya no hay miedo y poder. Hoy vuelvo a nadar.
No fue fácil, no fue magia, fue amor propio. Empecé a poner un ladrillo cada día, con paciencia, con suavidad. Me levantaba antes que el sol, no por obligación, sino por ilusión. Mientras el mundo dormía, yo sanaba. Cambié el porqué a mí, por el gracias por enseñarme. Cada pequeño paso me devolvía la paz. Empecé a ver señales. La abundancia empezó a fluir, las relaciones sanaron. Pero lo más importante no era lo que tenía, era la paz que estaba sintiendo. Me convertí en una persona nueva, una persona inquebrantable. Paso a paso llego allá, mi destino cambiará. Luz interna guía mis pies, lo creo y lo ves. Nadie me regaló nada, me lo gané yo. Hoy miro el paisaje desde la cima. Todo se ve diferente desde aquí arriba. ¿Y sabes qué es lo más curioso? Agradezco al suelo, agradezco a esa noche oscura, agradezco a las lágrimas porque sin ellas no tendría esta fuerza. Todo tenía un propósito. El dolor fue el cincel que talló mi mejor versión. Ahora entiendo que la vida no me estaba castigando, me estaba preparando. Estoy listo para recibir todo lo bueno. Gracias vida por doler, gracias vida por crecer. Hoy soy luz, hoy soy paz, no me rindo nunca más. Te he contado mi historia para que escribas la tuya. Si estás pasando por el infierno, sigue caminando. No te quedes ahí. Tienes la misma sangre, la misma fuerza, la misma luz. Levántate. Sécate la cara y demuéstrale al mundo quién eres. Te estoy esperando en la cima. Bienvenido.